Awor aki ku gobernashon nobo, Geoffrey Wever na kabes, Minister Geoffrey Wever ta hasiendo su best pa hal in tur e yari kinan ku keda atras. Pero ya, bo ta bezig ta halendo atras, pero bo tin kontrol. Bo no tin kontrol. Unda e biyones tin a bai? Bo no tin kontrol. Bo a komprende di par di minister ku ta sinta aktualmente a haña deurwaarde, a bin ku resibunan ku ku nan a laga atras. Un surplus, resibo no pagá, bòshi lugá no pagá. Mi ke men, ban ta serio shornan, ban ta serio. Ba laga un surplus ku yen debe. Pero, ami komo un parlamentario no tin kontrol awor pasobra mi no tin un dokumento ku mi por wak. Dus e ta e parti unda mi ta kere ku nos mester tuma e koki hopi na serio i wak di unda el a bin, dikon nan ta papiando awor aki di un regla, di unda el a bin. Dor ku nos no ta manehá nos parti finansiero na drechi. Esei nos tin ku para ketu na dje i ban hasi mihó. I atrobe, e Rijkswet aki ta data di diestres di novèmber binti binti, unda ku e eks promé minister a firma e promé promé salida ku Staatssecretaris Knops, despues el a firma atrobe na binti binti tres ku Staatssecretaris Van Huffelen i awoki kuater di yüni binti binti sinku el a firma ku Szabó, Staatssecretaris Szabó. Anto e nanan tin media, tin dokumentashon, tin digitalashon, tin korant, tur kaminda bo por lesa kiko a wòrdu firmá. Un bestuurlijk akkoord a wòrdu firmá. Trahando, anto nan a yam'é hybride rijkswet. E mes yama riba e mes e mesun persona ku a bisa 90% pa lag'é atras a menshoná el a firma un hybride rijkswet. El a firm'é. Ya, e ta firmá, dokumentá. Tur kaminda bo bai, awendia bo bai riba bo social media, tur korant, tur kaminda bo ta wak, asta Den kaso aki ta tin un rede di konferensia unda ku lo menshoná esei tambe. Awor, p'esei mi ta kere ku nos mester keda serio riba e tópiko aki i ban uni pa wak na unda nos por mendigá e partinan unda ku nos no ta di akuerdo kuné. Den kaso aki, si bo tin puntonan ku bo no ta di akuerdo, laga nos sinta na mesa i nos debatí riba e puntonan ku bo no ta di akuerdo riba e puntonan ei. I den kaso aki, mene mi koleganan a menshoná kaba, e ta un konsepto, concept, konsepto ke men E no ta un lei. Den parlamento e ta bira un lei. Ora ku e bin parlamento e por bai tur kaminda di mundu, pero tanten e no bin parlamento pa nos por debatí riba dje i vota riba dje, p'esei nos ta parlamentario, p'esei nos tin ku kontrolá gobièrnu i p'esei nos a bisa e ta un konsepto i pa komunidat sa e ta un konsepto di lei unda ku nos Tin ku debatí den parlamento pa yega na otro i e ora ei ta bini un votashon i e votashon ei nos ta wak lo bira un lei si òf no. E por kana su kaminda, e por bai tur kaminda na Hulanda tur kaminda pero den parlamento mene mi koleganan a kaba di menshoná aki den nos ta disidí, aki den nos ta disidí i mester tin djesun voto pa e por pasa. Si tin ménos e no ta pasa. Si tin menos ku djesun voto, e no ta pasa.